jurnalis keliling. Bikin berita bila suka, kalau tidak, bila terpaksa. Hahaha. Sahabat jurnalis keliling, kerapatan adat Nagari Pauh Limo, Kecamatan Pauh, Kota Padang, kembali menggelar acara adat, malewakan dan menyalaidamakan rang tuo adat dalam suku koto Nagari Pauh Limo, Minggu, 24 Januari 2021, bertempat di kantor KAN Pauh Limo, Jalan Pasa Baru, Cupak Tangah. Pengukuhan Zamzami Rajo Pasisi menjadi rang tuo suku koto Nagari Pauh Limo dengan nama dan gelar adat Zamzami Datuak Rajo Nan Kayo, dihadiri oleh segenap niniak mamak nan bajinih dalam Nagari Pauh Limo, para perwakilan KAN yang ada di Kota Padang, pengurus kerapatan adat Nagari Salayo, Kabupaten Solok, Ketua BKS KAN Kota Padang, Forum Pimpinan Kecamatan, Wali Kota Padang atau yang mewakili, serta dihadiri juga oleh para bundo kanduang, lurah, dan masyarakat nagari lainnya. Acara diawali dengan pembacaan ayat suci Al-Quran dan dilanjutkan dengan acara prosesi adat malewakan atau manyalaidamakan rang tuo suku koto Zamzami Rajo Pasisi menjadi Zamzami Datuak Rajo Nan Kayo. Inilah cuplikan acara prosesi adat pengukuhan rang tuo suku koto dalam Nagari Pauh Limo. Pak Datuak Sabarek nan tujuah, Pak Datuak Ridho Rajo. Yo. Alah manjadi buah himbau dek ambo kini sambah talewa ka tangah, tabu ka nan rapek lah diambiak buah tarih baalam ulih nan tangah. Yo, yo. Lai kato baiyo jalan bamolah. Iyolah pati ka dilena, itu buah ka bana ambo sampaikan, Ridho Rajo Sabarek. Terima kasih banyak. Iyo, Mak. Mak Tuan Tua. Tapi samantang pun baitu, ndak jan siang bari, babiari malam kito babinyo. Iyo, paralu dek Mak Tuan Tua. Angku Padik Sabarek dari Padang. Tumbuah sarupo koki. Iduiklah rangkok di Pandayuang, kapalo paru desa Batang. Batanyo panumpang ko, dalam ka mungkin. Yo, sampai Mak Padik Sabarek. Lah sampai ka Rajo Mansur. Iyo, bana. Tantang titah ka Rajo Mansur tadi dari ujuang ka pangka, dari pangka manitah ka tangah. Tatumpah ka diri kami ka tangah. Iyo, bana. Manteri kato adatnyo pangulu saundang-undang, urang tuo sado adat, pandito badarajat sakitan. Iyo. Sabagai suruah bendang dalam nagari, sasuai jak kato adatnyo, alek bapanggi-panggi jo jadi tu. Elok nagari ko dek pangulu, elok kampuang dek urang tuo, elok musajik dek tuangku, rami tapian dek nan mudo-mudo. Tumbuah pun sarupo ko kini, mako kami tanamlah urang mudo di nagari untuak manyambah nagari. Tumbuah pun sarupo ko kini, tingga cuma di tamu yang paralu. Kami manyimak di sini. Sakian dari tamu. Sapanjang panitahan dari Mak Pandik tadi, lah ambo bao kato baiyo, bajalan jo bamolah, kok bulek lah bisa ka diguluan, picak lah bisa ka dilayangan. Sapanjang pintak dari Mak Pandik tadi, kandak buliah pintak balaku, Mak Pandik. Tanamlah pisang, tanam kalako di halaman, cabiak sirih katoklah pinang, gilianglah rokok pamenan tangan. Mudiakkan sawah di alai, iliakan sawah di taruko, kok banyak bana sirih di balai, sakiro iko dalam carano. Sirih sakapu mintak dimakan, rokok sabatang mintak diisok, nak salamaik samparono. Kain suto ragi maningkek, urang ambiak kabasahan, adat kato biaso bajawek, adat sambah biaso bapulangan. Pulang sambah Angku Datuak nan limo suku Sabarek nan jujuang. Pulang sambah urang tuo nan limo suku Sabarek nan di pangka. Pulang sambah Angku Pandik nan limo suku Sabarek nan di tangah. Sapanjang pasambahan malintah bumi tadi nan taserak nan bapilih di pidin adu kampuang kan iko basiang nan tubuah-tubuah nan sarupo kini. Sirih salai mintak dicabiak, pinang sagupi mintak dikatok, dipipih gambia jo paling sadai kami sagalo alek nan datang. Sirih nan malintah bumi masaknyo katigo pakaro. Nan partamo masak di gagang, nan kaduo masak di muakat, katigo masak di mupakat. Artinyo kini nangko sirih malintah bumi nak ka masak di gagang, bukan pulo masak basirah bibik, izin direla kami masak sakiro pakai ba manampiak malintah bumi. Silo sampai nan malintah bumi. Birik-birik tabang ka samak, dari samak ka halaman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka kamanakan, nan banamo Zamzami, nan bagala Rajo Pasisi. Kini diangkek manjadi urang tuo adat di kanagarian Pauh Limo dalam suku Koto, manjadi Datuak Rajo nan Kayo. Tapi sarupo iko kini, Alah tasuo dalam adat, alah tapakai di limbago, alah cukuik rukun jo syaratnyo. Baolah Datuak Rajo nan kayo ko sailia jo samudiak, sailia sarantak galah, samudiak sarangkuah dayuang. Duduak nak samo randah, tagak nak samo tinggi. Biduak di kayuah nak urang sakai, di kayuah malin mangkuto endah, duduak urang tuo kusuik salasai. Yang kita hormati niniak mamak nan bajinih adat yang hadir pada hari ini dalam rangka manyalai dama malewakan Zamzami, SH, Datuak Rajo Nan Kayo sabagai urang tuo suku Koto. Niniak mamak nan bajinih adat yang kami hormati, beliau adalah menggantikan niniak mamak beliau yang bernama Fahmi Dedi, Datuak Rajo Nan Kayo, beliau almarhum. Sudah lama kosong, sekarang digantikan oleh Zamzami, SH, Datuak Rajo Nan Kayo. Kepada Datuak Rajo Nan Kayo, Zamzami Datuak Rajo Nan Kayo, baban barek saguluang batu. Gaji indak ado per bulan doh. Ha. Jadi itu ambo sampaikan kapado Zamzami Datuak Rajo Nan Kayo, maukua samo panjang, manimbang samo barek. Ha, itu paralu samo ambo sampaikan. Ka ateh ndak bapucuak, di tangah gigi kumbang, ka bawah ndak baurek. Itu sumpah sati adat Minangkabau. Setelah selesai acara prosesi adat pengukuhan Zamzami Datuak Rajo Nan Kayo, selanjutnya para niniak mamak nan bajinih adat, serta bundo kanduang dan masyarakat nagari bersama-sama mengarak orang tua adat nagari Pahu Limo tersebut ke rumah pusako. Kedatangan rang tuo suku Koto yang baru tersebut bersama rombongan di rumah pusako disambut oleh tarian gelombang oleh para anak sasaran dalam tapian suku Koto. Dek ari Sabtu, dek siang, batang karang di lurah, turun bungo dan tidak datang, sawah batumbuah di datar, ladang bapecah. Demikian kabar jurnalis keliling. Bikin berita bila suka, kalau tidak, bila terpaksa. Hahaha.